Happy New Year, hun ton zuam, gam ton zuam, Zomipihte. Kum thak thupha ci-in ah, hong sai-in ah kong muak nuam masa hi. 2025 na ihmut ma-in na ngaihsut kik ding le zing ciang zingsang khua hong vakin na thawh ciangin na sep ding a thupi mahmah thu pawlkhat hong gen nuam hi. Kei ka min Go Son Piang hi. Tulaitak ka omna ahih leh Myaungmya sangpi, MUS sangpi ah pina sin in ah a om laitak ing. Tuni in ah a thupi mahmah, tuzan 2025 na ihmut ma-in na ngaihsut kik ding le zing ciang zingsang khua hong vakin na thawh ciangin na sep ding a thupi mahmah thu pawlkhat hong gen nuam hi. Tua ma-in ah, hong gen ma-in ah, hih page, DS Piang Neu page panin ah, zing ciang kipan nisim in ah, nisim kha an thalakna ding video a tom, hanthotna, kha lam thalakna hanthotna video hong ten ding ka hih manin ah, like, follow and share nong piakna dingin ah, kong Jesu min tawh kong theisak nuam masa hi. Bek tham in ah YouTube DS Piang Neu ahi zongin, TikTok DS Piang Neu ahi zong tha pia thei in ah, kha tha la thei hi hang ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. I thugen zom to pah ni. I biak Pasian in ah 2025 kum sung tawntung hong ompih in ah, tuni ni tawp ni, 2025 i zan tawp ni suak ve maw? Ciang lo hong tunpih ahih manin ah biak Pasian min a masa in ah phat masa hang. Ama min a tawntung le a tawntung in thang kong tung ta hen. Amen. Biak Pasian in ah, 2025 kum sung tawntung hamsatna, gentheihna, ei i thuakna pan gen hi. Hamsatna, gentheihna, lungkham sinkhamna, piang thei kenteh i cih ding, bang hang hih bang Pasian hong thuaksak zawzen hiam, Pasian ki-awi sa buang ing cih khawng, i cih khawngte i thuak kha hi. Bek tham in, hih pa aw, hih nu aw, kituak kei, ka lungsim tawh kituak kei mah si e. Cih bang, i lungsim sungah, tit in ah, i lungsim sungah hong hecip tampi tak i tuak kha hi. Tu mahmah in zong i lunggim in ah i singim hi ci-in ah ka thei hi. Bangbang ahih leh tuni in ah, hoihtak hun laina, hoihtak, Mangmang aw in deep breath, huih na, thuk takin ah, na bei, deep takin. Hih thu pen thupi lua mahmah ahih manin ah, kheng kei in ah, taisan kei in. Na nuntakna khel limlim ding hi. In ah i thugen zom le hang. In ah Pasian in ah, hih bang in ah, denai cih bang in ah, i nuntakna 2025 sungah hamsatna tampi tak thuak in ah, Pasian muan i mawhsak hun zong om, lunggim simgimna tawh tuni ciang dong i thuak kha hiam? Tua hi a leh tuni in ah tua bangin na suahtak theihna ding, kum thak, kha thak, nuntakna thak tawh na nuntak theihna dingin ah thusim na gen nuam hi. A masa in ah Lai Siangtho sim ni. Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, i vek hiam in ah sim khawm ni maw? Korin nihna a lian 5 a neu 17, tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta hi, ahi hi. I simna tungtawnin biak Pasian in a thakin mimal kim thupha pia suk ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah, Khrist tawh, mi khatpeuh pen Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, cih ciangin ah, i theihsa mah bangin i nu le i pa masa Adam le Evi te in mawhna a hong puk a kipan ei pen mawhna i sila, mawhna tate i hi hi. Tua mawhna nuntakna panin ah, hong honkhia pen i Topa Jesu hi cih i lungsim sungah i theihsa hi. Himahleh leh, hih i Lai Siangtho i etna tungtawnin Topa Jesu i san ma-in ah ei pen mimawh a si ding nuntakna ah i om, a om i hi. Ahi zongin Topa Jesu i san ciangin ah nuntakna thak i sungah hong tung in ah, amah i upna tawh amah in ah ama hehpihna hangin hotkhiatna hong ngah, hong pia ahihnate i thei hi. Efesa a lian 2 a neu 8 ah hoihtakin ah Topa in ah eite teng hong gen ahihna i thei hi. Tua hi-in ah, tua mah bangin ah i nuntak lui ahi 2025 hun sungah i puak i van gikpi teng tu-in ah a thakin ah Jesu sang thakin ah Jesu sungah hun a thakin nuntakna thak nei dingin ah tu-in ah hih Lai Siangtho i simna tungtawn ah hong zawn nuam hi. A tamzaw in kum thak hong tun ma December 25 in Merry Christmas ci-in ah Jesu hong suah lungdam bawi ci-in ah tuni-in ah Jesu hong suah lungdam bawi ahih manin ah na nuntakna sungah Jesu suak thaksak in ci-in ah a tamzaw in ah kigen hi. Ahi zongin ah tuni-in ah kei in kong gen nop thu in ah pen bang hiam cih leh December 25 ciang bekin Jesu na suaksak ding hi lo a, tua ni-in suaksak kei na ci hong hi kei in ah nisimin na suaksak luat ding hi. Ahi zongin ah tuni-in 2025 zong a bei ding hi ta, 2026 a lut hong hi ta ahih manin ah nuntakna thak, ngaihsutna thak, kalsuan thak, ngaihsutna thak, 2025 sangin a hoihzaw nuntakna kal thak suan nuam ing na cih leh tuni-in Topa Jesu na lungtang sungah suaksak thak in, sang thak in, lutsak thak in ci-in ah hong zawn nuam ka hi hi. Hong it sanggam aw, na lungsim hong inla tuni-in Topa Jesu aw, ka lungsim sungah hong lut in. Ka lungsim sungah na hong sem inla nangmah hong sungtang thak in ci-in ah thu ngen in. Hih i Lai Siangtho sungah a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta hi. Topa Jesu na sungah na san a leh a lui 2025 sungah na lui, a lui na nuntakna tuate bei-in ah nuntakna thak Topa in ah hong guan ding hi ci. Muanna tak za a za, muanna tak tawh Topa Jesu na sungah sang thak lutsak thak lecin a lui nang i sinkim lungkimnate bei-in ah nuntakna thak nei ding hi teh ci-in ah tuni-in ah kong phawksak thak nuam hi. Tua ahih manin ah kong it sanggam aw, tuni-in tu laitak na omna munah na ihmut ma-in na khat na hih ding kong gen nuam hi. Bang hiam cih leh na ihmut ma-in ah na lupna tungah khuk ding na thu nei. 2025 sung tawntung i Topa Pasian in nangmah hong ompihna lungdamna ko in, tua khit ciangin na bawl, na theih, na mawhna khempeuh tuni tuzan mahmah in ah khuk ding na mawhna thu in, khat zong sin nei kei na thu in, muanna takpi tawh thu in, mahmah in ah a ding teh. Ciangin zing ciang a ding kum thak 2026 sungin ah na sep ding, na bawl ding a na gel, na lungtutte ngen inla, lungdam ko inla, lungnuam takin ah tawm lai. Tua khit ciangin ah zingsang tho baih inla na gelna khempeuh Topa sungah ap in. Amah in hong sem hi, amah muang in za a za, muang in hong sem takpi ding hi. Tuni-in ah kong gen nop in ah tua thu ni hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa tungah ki-ap inla a thak nuntakna tawh kalsuan in. Kong gen nop a thupi pen tua hi. Lungdam hi. Sem in ah na nuntakna kikhel takpi ding ci. Za za kong lungmuanna kong pia hi. Lungdam hi. A tawp dong nong ngaihsak man lungdam hi. Dena kong gen mah bangin hih video na et khit ciangin ah like, follow, share na meksak in la, nisimin ah kha tawh, kha nuntakna kalthak kalthak, Pasian tawh kinai zawk semsemna, Pasian kiang suanna ding kha ante hong hawm khia ding ka hih manin ah nisimin ah kha tha la khawm to den ni ci-in ah hong zawn hi. Lungdam, zan pha maw. Lungdam, thupha.